Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah subhanahu wa taala onoráre háir afiyotor mazé rakók. Añí Moloi Mustak. Sobse foila hotá óiye de, ziín onoráttu zana asé, iín ki buli hoilé, aziya 75 bosór óite Rohingyare Mog Bormaye torá botorá zulúm ar mokkari goríyaré Rohingya zomin Arkanottún Rohingyare théli théli, théli théli Arkanor ek kuntók loi aiccé. Tó baade yó Rohingya koumor honó uggúa fordo ya honó uggúa tonzime Rohingyare nizor zomin Arkanor mazé kaim rakíbolla, baki rakíbolla honó kisimor sóiyi kucíc mehénnot gorí de héen nái. Zodi tará mehénnot goittó buliyaré Rohingya koum eddúr borbadir mazé nofoóñsito. Ar Moge ze dúka ferokbazi loiyaré Arkanor zominor ek gúilla hókdar buli hoiyaré zibá dawa gorér, héddur foijjonto tará báfi nofaittó ar foóñsi nofaittó. Aró Rohingya koumor bodkismoti yián óiye de furana tonzimor golot entekabor zoriya ar lidar ókkolor golot siyasotor zoriya. E tamam halot ókkol guzori zonor baade 2012 aiyaré foóñiccé goi. 2012 mazé Mog Bormaye Rohingyare ze zulúm goijjé, ziín niki onorá zomzone zano, ar ziínoré boyan gorá asan no, zubane ada gorá iín asan no. Hé okto mazé añára Allattún guzori guzori, guzori guzori, háñdi háñdi añára Allattún maggílam de, "Ya Allah, tui añáráre e zulúmottú basaibálla buliyaré uggúa modotgar, ya uggúa woli, ya honó uggúa lidar tui añáráre foóñsai di." Hé thaimor mazé Rohingyar lidar kuwali ókkolor bútottún honó uggúa lidar Rohingyare zulúmottú basaibálla buliyaré niyoli no aiyé de no aiyé. Rohingyar dorodor uore honó uggúa lofzó uddá zubanottú zahér goijjé de endilla nái. Ei, endilla besára halotor mazé Rohingya ókkol fori giyé de thaimot Allah subhanahu wa taalar rahámotor doriyar mazé joos ai giyé goi. Allah taala Rohingyare rahám korom goríyaré, Rohingyar aházariré fúniyaré, Rohingyar nosoloré baki rakíbolla, Rohingyar tarikóre baki rakíbolla, zibá modotgar, zibá woli, Allah taala Arkanor mazé di feçáiye, híba aró Abu Ammar Jununi hafizahullah. Íbaye nizor bafdadar woton, nizor koum, nizor dinor hátore, tamam aram ar der hátore cúçiyaré ki musibot, tokolif, hostor zindigiré ektiyar goijjé de, híin añára dekír de. Onoráttu buzón no aibó, kiyólla? Añára íbar fúañti así de, añára íbar hálator, añárar nozoror mazé íbar hálot ókkol bácir de. Zodi añí boyan goittó sai de óite gile, boyan gorí ar añí fúrai no farim. Ar e Rohingyar dade tokdiroré bodolibálla buliyaré, híbar dóilla uggúa faal, híbar dóilla uggúa muhales, híbar dóilla uggúa dorodmon cóksiyot añára agiyó no fai, ar muúnti faiyum de yíanor acá nái. Etolla mor báiyain ól, añára Allah taala diyé de neemot íbar añára kodor gorí zai, añára íbare modot gorí zai, añára íbar hemayot gorí zai, añára íbar targetor muwafokot gorí zai. Añára beggúne miliyaré híbare añára sáñt diyaré zai. Ar yián monot rakó de, híba zodi endilla muhales óite gile, te añárar hók toratori kiyólla añára no fair? Arkanor mosola joldittú joldi hól kiyólla ói zargói? Onorá yián buzó, Allah taalattú ekkán nezam asé. Allah taala hókore héndilla toratori no de. Allah taalar elómor mazé uggúa thaim mukorror asé. Thaim íba zetúnot aiyé, hétunor mazé Allah taala doroza kúli de de. Mokkattú musolman ókkol ezin híjorot goijjé, hítara yó hókore toratori faibálla buli aró sair. Mogor Allah taalattún zibá elómor thaim asé, thaim íba aiccé ba tarallá doroza kúli diyé de. Endilla sáhaba keram óite aij foijjonto zedún enkelabi tonzim ókkol guzoijjé, hoddúr lamba lamba thaim baade, tarár dase moksód ókkol dase hól óiye dé, onorá híinoré nozor diyaré só, híin onoráttu buzát aibó. Hás gorí aññí ulamaye keram ókkolore hétab gorír, mor báiyain, onorá buzíbolla kucíc goró. Onorá de añáráttu arzu accíl dé, dili tomanna accíl dé, Arkánor mazé córiyotoré kaim goríbolla buliyaré. Lekin añára Mog Bormar gulamit tákiyaré añárar háb yián adúra roí giyé goi. Zendilla Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamor fuaindóttun giyar mazé, Misiror mazé Feraunor gulami matonor zoriya ítarar háb ziyán din kaim goríbolla accíl, yián adúra táigil goi. Aró tamam Ruáingaré aññí hotá yián zanaibálla buliyaré sair. Ze munafek ókkole Abu Ammar Jununi Hafizullar bodnami gorér, íbaye ítarar bodnamiré honó kisimor poruwa nogoré. Honó kisimor poruwa nogoré. Házaró bodnamiré, ekkán bodnamiré háisso tuddé biyé nodé. Kiyólla Allah subhanahu wa taala Kurane Mojidor mazé formaiyé, ahale hókor beci manúic ókkole bodnami goríbo, mogor ahale hóke híinor dase poruwa nogoré. Te aññí eddúr loiyaré hotáre fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.